Alamin. Aijja e din yián, ó bái ókkol, ó baf ókkol, beci ferecanir ekkán din. Etolla añára ferecanir uttú añára bekkún uggwá así hoddé hotá yián saibólla. Añára zedún así, edún duniyat ekká tuliyóre dahái sai. Zedún así, zedún así, zedún. Bútore óite, baáre óite, zedún así. Duniyar, duniyar, baár kúla asé de, sátir bútore gorí raikké de, tará uggwá tulon. Sátir bútore gorí raikké de, tará uggwá tulon. Duniyar, ham duniyar. Tío, 10 sekend ane tío, tío, kena gorí 2 minit, añára bekkún ettefak así, hoddé hotá yián tulo. Macállah, macállah, bála lama félaiyo, añára tin lamaiyo. Tó baze añára bái, jinusat kaida tolla buliyóre. Añí oddók hoiyum, tuáñra oddók hoi faribá né? Añí oddók, tuáñra oddók. Añára ek hotá hoité tolla hotá no aiyé, ítara oddók, abala tuáñra oddók, añára oddók hoiyum. Añáráre, ó, añáráre, jinosaid gorí aiccé dé re, en, onorá no hoibá, añí oddók hoiyum, onorá oddók hoibá de. Añáráre jinosaid goijjé dé re ek lombor or mazé aidentiti loiyóre. Aidentiti zedún Bormar mazé koum asé, beggúnottú asé né? Asé. Añárar aidentiti ki? Rohingya. Añárar aidentiti ki? Bormar mazé zedún koum asé, beggúnottú aidentiti asé né? Añárar aidentiti ki? Bormar mazé zedún koum asé, beggúnottú gór asé né? Añárattú asé né? Yiánoré jinosaid buli hoó. Añáráre nizor bíçattú, nizor barittú nelai diyé dé, yiánoré ki hoó? Añáráre Mema goborment eddaye nelai diyé dé náki eiyó nelai diyé? E hoóde íba dui nombor jinosaidot tará ke hoó né? Ere, er fokko añárattú diya foribó né? Tóile añára guñça bíça asé de, inottú añárar eskulottú añáráre marum gorí diyé né? Ítarar koumoré marum gorí diyé né? Ítarar koumoré marum gorí diyé né? Añárar bíçattú añáráre nelai diyé né? Decóttu nelai diyé né? Nelai diyé de yiánoré ki hoó? Nelai diyé de yiánoré ki hoó? Añáráre Baingada kuarettú bair gorí diyé né? Baingada kuarettú bair gorí diyé de yiánoré ki hoó? Baingada kuarettú bair gorí diyé de yiánoré ki hoó? Añárar maa boináindóre lattú fán biya goittó de diyé. Ítarar maiya fuain zedún asé, beggúnore lattú fán sára biya goittó diyé né? Añárar maa boináindóre diyé né? No de de yiánoré ki hoó? No de de yiánoré ki hoó? Ítarar koum zedún asé, beggúnore Borma agagura beraité diyé né? Añáráre diyé né? No de de yiánoré ki hoó? Onorá zedún eskuliya fuain ókkol, meherbani gorí aijja jozba loiyóre, hékmot loiyóre, ziyán ekkán jinosaidor din, aijja 7 bosór foijjonto ganza gorér, aijja binna gúmottu uçí mottor telbalor bacáre dahá zar, aijja binna gúmottu uçí mottor telbalor bacá uçé de, yiánoré yad rakí. Añára zedún eskuliya fuain así, ín beggún zodi ek platformot aitó de, incállah, aziz, e bosóror bútore añárar hók yián añára incállah loi lom. Tó acá gorí añár hotá beci no hoiyum, beci gyan zam de tolla, eddur óile onora buzí faribá. Yiánore itminan táiba de, incállah faribá de no de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya, añárar mastor Kamal sáb.